Okay, jetzt haben wir wieder ein paar Missionen, gell? Ja, pass auf. Arena Champion, ja gut. Der Schmuggler, ich konnt das vergessen. Außer die Mission vom Zoologen. Die Technomancer-Brüder. Täuschung. Rüste dein Team mit Offiziersuniformen von Überfluss aus. Hab ich sowas? Ein Noctis-Räuberhemd. Warte mal, weg damit. Die Lumpen, weg da. Ich mein, die brauch ich nimmer. Uniformen. Ja, wo krieg ich die her? Mann. Zachariah, what can I do for you? Informationen über die Missionen. Pass auf, wie schaut denn da aus? You want to attack a convoy to reignite a war? You know how many people die in those wars? How many are mutilated? Taken prisoner? Not precisely, but I think I have a clear idea of the numbers, yeah. Every battle has its purpose, Zachariah Manser. Abundance has fought Aurora for years for more power, out of idealism that their philosophies are more righteous than Aurora's. We don't just fight the corporations because of their damned ideals. What we do, we do for our survival. For the survival of the misfits of Mars, the rejected, the poor, the outcasts of corporations. We fight for those who find a home with us, those I promised to protect. This mission worries you, and I get that. I do. Which is why I'm not asking you to attack your old brothers in arms, but rather just carry out the same attacks you did countless times before, under different command. The Rover. I don't know how I can move the rover. Pretty damaged. I'm sure you can find a way to move it up here. Not sure sand sails can help, but maybe you can couple it to some ostriches. Maybe your explorer friend didn't tell you, but some corporations would start a war to own such a machine. I'd repair it if I were you. Hell, sell it if you don't think you'll ever need it. I'll be honest, though. Rovers offer freedom no other transportation does. Word is they can even reach the North and South Poles. Just something to think about. Ja gut, gehen wir mal. Sonst mein ich, quatscht er mich tot. Ja, pass auf, jetzt lauf ich erst einmal raus. Ja, jetzt einmal da hinten und dann raus. Da gibt ein bissel Scheißdreck, sag das. I do not like that man. He's intelligent, but shifty. He wishes to fire up another conflict, another war. Blood, corpses, misery. Those things follow a merchant. Mann, nicht meckern. Should never have left Ophir. I would have died there, Scott. I'm sorry you had to come with me. I really am. You could have stayed, but I have to go see what Dandolo wants. I know it sounds bad, but what do you think Abundance or Aurora would do if they found our little outcast city? Dandolo may be cruel, but in the end, he only wants what's good for Noctis. Ja, gut. Okay, was sagt die Karten? Die Händler im Untergeschoss. Stop being so impatient. The prince wants a recollection of the journey and news updates from our distant contacts. It's der Andrew. And necessary. Without his vigilance, Noctis would be nothing more than a pack of Ein Prediger, was möchte denn der? Ein Flüchtling. Quit your whining. If you've waited for months, a few hours will Verstehe. Jetzt werd ich erst einmal zu dem Prediger laufen. Der hat bestimmt eine Nebenmission. Der Herr Prediger. Wo is denn der? Da drüben. Geh mal weg, der Mann. Prediger. Wo is er da? Da is der Prediger. Ja, der is über mir. Scheiße. Das heißt, ich muss ja da uff. You wanted to see me? Yes. I apologize once again for having to play this role in front of you, but the situation was a difficult one, and I could not risk blowing my cover. I understand. You're one of Dandolo's spies too? No, I work for my people, even if Dandolo was a precious ally. I was in Ophir to plan an escape, but it was not exactly what I wanted to tell you about. I would like to offer you my services. You're also a mercenary? No, I am not interested in serum. And a technomancer ally, yes. It is rare for mutants to know someone with your talents. So if you need a hand or any information, you know where to find me. And maybe I will ask for your services once in a while. All right. Mit Phobos reden. Hey, sag mal, wie schaut denn aus? Kann ich den austauschen, ha? Also den Scotty, mein ich. Ich mein, der taugt eh nix. Ja, da is sie. Hello, Amelia. Hey. You know I'm mad at you, right? You realize what you did to me? You stole my rover, took me to that strange city, and left her in the middle of nowhere. I know that you were nice to me, but still. Dandolo wants me to bring your rover back here. Now he's just showing off. At least he knows how much a machine like that one is worth. Unlike you, you do realize that my rover dates back to the settlers? I cared for her like a mother, maybe even more. Bring her back to me. She's got sentimental value and she's all I have left. In the meantime, I'll go find the tools to repair her. And I'd also like to talk to you in private, if you don't mind, regarding what you discovered in Ophir. Über private Themen reden. Warum? Was haben wir da? Nein. Schlechter Zeitpunkt. Wie schaut denn aus? Kann ich mir ein Team zusammenstellen? Schon, gell? Ja, pass auf. Pass auf, zwei kann ich mitnehmen. Dann tun wir mal den weckert. Und dann nehm ich mal. Den nehmen wir mit, an Phobos. Kommt der? Schon, gell? Wo is der Scotty gekommen? Ja gut, scheiß drauf. Aber der Phobos schaut ein bissel kräftiger aus. Pass auf, der Prediger. Zu dem wollt ich eigentlich. Der Prediger des Wahnsinns. Oh. Repent! We won't have access to the Blue Paradise so long as we are not all absolved of our sins. You came here to wash your soul? I had something else in mind. I'm looking for some work. Would you happen to have anything for me? It is the Shadow who has sent you. I am looking for new worship objects for my followers. And there are relics, benign traces of those who used to live in the canyons around the city, in the ruins of splendid cities. I would have gone there myself on my knees as if it were a holy pilgrimage, but that horrible place is teeming with disgusting creatures and ruthless thieves. You want me to get the relics for you, then? All right, I'll see what I can do. Even though I have some doubts regarding those splendid cities. Only a few dwellings there. Sein Glauben, scheiß druf. An Glauben brauch ich koan. E weitere Aufgabe. Wo is 's gange? Da an Seiten. Ich mein, ich muss hier e bissel schauen, gell, dass ich auflevelt. So, mein ich, kemmer wieder nicht weiter. Und da war doch noch ein Mutant, oder? Der Prediger. Wo sin mer denn? Da sin mer. Ein Flüchtling. Pass auf, da vorn ums Eck komm ich. Ich schau mich noch. Mit Sohn des Predigers reden. Is ja wichtig, ha? Hey. Hello there, Shadow Brother. I'm Greg. My father's the town preacher. Besides guiding the faith of my father's flock, I am in charge of providing the community soup. A blessed job. Why so blessed? It's an honor to care for the countless newcomers to the city who, upon arriving, cannot even buy themselves food. The community soup is free for them and all those in need, with the help of donations. As a refugee yourself, I'm sure you see how great such charity is, how important it is for the survival of your fellow countrymen. Perhaps you would like to make a contribution. Maybe I should just take a look around, yeah? Of course, feel free. Just remember, a little donation goes a long way. Eine Spende, die gibt's allerdings nicht von mir, gell? Ich bin ja grad auf der Durchreise. Ach, da hinten. Zwecks den Rover. Wer kennt sich aus? Der da. Ein Mutant. Hey there. What do you want? Ach, da waren wir schon. I took the rover all the way down into the canyon. Unfortunately, that's where I hit a wild ostrich, and now the thing won't drive. Heard you might be able to help get it back here. And why exactly would we want to help you? We who are just monsters to you and your kind, even here. One of us was just lynched. And what did your kind do about it? Nothing. And when we are sick, what one of you would help us even in fair exchange for serum? Why then, answer me, would we help you now? Pass auf, wie schaut's denn aus? Ich probier's einmal. I understand why you're angry, but none of that has anything to do with me. You think people are any nicer to technomancers? If so, you're wrong. If they weren't so busy being scared of us, I'm sure they'd hang us too. So, we are the same. Except that you are healthy, and no one killed one of your brothers simply for sport. You want something from us? Offer to do something for us. Otherwise, take your compassion and your belief that we are the same and piss off. Ja gut, hat schon mal nicht gehaut. You said there was a lynching. Tell me about it. Maybe I could help. The last time a man helped a mutant, it was only to bring a chair to help him reach the noose. And those that didn't participate watched and did nothing. Who were these men? It was those crazy religious zealots who hate us. Believe we have no souls. If we want the prince to do something, we need evidence. Same goes for handling it ourselves. But all we have is the body of our brother. We won't punish an innocent. We are not like them. Not all humans are like that. Maybe I'll have some better luck asking around. I'll look into it. Seltsame Blüten. Finde einen Zeugen der Hinrichtung. Ja gut, den findt ma schon. Pass auf, da bin ich kemma, gell? Und da war irgendwas mit die Uniformen. Ein Kaufmann. The most exotic goods on the planet. All here, in one stall. Ja, da muss ich sagen, eine Kauffrau. Ein Sichelmesser, brauch ich nicht. Eine Plünderermaske. Plus 4 %. Was hab ich an Kohle? Über 2000, geht schon. Eine Aurora Technomancer Maske. Maske mit Zielerfassungsbrille. Das war plus 4. Mit Atemschutzgerät. Braucht das einer? Pass auf, ich nemm einmal die Plünderermaske, ha? Bissel mehr Abwehr. Wart einmal. Eine schwere Überfluss-Soldatenuniform. Der Mann wollt die da, oder? Wie viel brauch ich da? Dreimal. 303, oh Gott, lauter Umkosten. Pass auf, verkaufe. Weg das, aus damit. Eine Ivory-Hose. Kadettenjacke. Das Räuberhemd. Braucht keiner. Der Helm von Jeffrey. Tu na weg. Braucht keiner. Ja gut, das war's.